Pa mi por conoce. Ami ta Marlene Bloem, coordinador di e proyecto Arte den Bario hunto cu Fundacion Desaroyo y Progreso Señora Bernice Bernabela. Fundashon Desaroyo i Progreso ta pará pa duna kada mucha den nos komunidat e oportunidat ku nan meresé pa desaroyá nan mes di tal forma ku nan por usa ekspreshon artístiko pa duna forma na nan pensamentu, nan konsepto i nan sentimentu. Un mucha ku no haña oportunidat pa desaroyá su mes ekspresivamente, Ta bira i krese bira un hende grandi ku no por dil ku su emoshonnan, ku konsekuensia ku ya pa añanan largu nos a eksperenshá no solamente aki na Kòrsou pero rònt mundu. P'esei UNESCO a duna komo un di e derechonan di mucha e derecho sagrado ku e mucha mester tin pa desaroyá su abilidatnan den ekspreshon artístiko. Aki na Kòrsou, Fundashon Desaroyo i Progreso ta duna oportunidat na mas ku 2000 mucha entre kuater pa diestres aña tur mèrdia entre un or pa sinku or e posibilidat pa desaroyá e abilidatnan aki. Ta na e momentunan aki nos mester gradisí Poder Supremo ku nos tin organisashonnan manera Reda Soshal, enkabesá ku un hòmber ku ta kere den desaroyo di hende, ku mi ta referí na meneer Herman George ku su tim kompletu i gobièrnu di Kòrsou. Reda Soshal loke boso a hasi i ta hasiendo i Fundashon Desaroyo i Progreso ta spera boso lo sigui hasi e tipo di proyektonan aki. Na nòmber di tur nos muchanan, nos instruktornan, señora direktora, señora Joan Hasselmeijer ku awe tardi no por tei, mi kier a yama danki una bes mas na Reda Soshal i su tim pa e posibilidat di a skohe nos komo Organisashon pa traha ku mi. Muchanan, mi kier a pidi bo ku sa duna nos un fuerte aplauso di organisashon. I danki. E proyekto aki nos tabata tin varios dosente di arte. Dosentenan manera señora Arianka Faris, tante Ariadna, señora Asila ten Holt, señora Morjean Paris, Señor Papi Adriana, Señor Wigberto Lopez. Mi kier a yama un representante di e docente Señora Ariadne Faris bini dilanti pa un discurso. Ricibié cu un fuerte aplauso. Danki. Bon tardi. Bon tardi hende grandinan i spesialmente e muchanan. Ku bai gusta. Mi ke yama dilanti dos di mi alumnonan. Mi ta masha malu den nòmber, ke nan di hopi be mi ta puntra nan, nan mi usa nòmber di kariño, so e nòmbernan ta keda den mi kabes. Un di nan ta Koko. Koko, come up. Un aplauso pa Koko. E no ta keda bin dilanti, pero e ta laga djis para pa mi. Anto un otro ta Nina. Come Nina. Come Nina. Bon. Dia mi ta chikitu, fi dia mi ta chikitu mi keda bira un artista, un pintora. Anto semper nan a bisa mi, pintamentu ta un hobby. Anto te nan el a keda. Nan a bisa mi e kos ei na kas, na skol, riba kaya, den komunidat, tur kaminda. Pintamentu ta un hobby. Danki Dios, mi instinto di mucha ku m'a sigui tabata sa ku pintamentu ta un kos hopi mas ke esei. Arte ta hopi mas ku djis simpelmente un hobby. Anto nos por mira esei den e proseso ku e muchanan ta pasa den. P'esei m'a yama Coco dilanti, m'a yama Nina. Coco ora el a caba cu su pintura, henter e proceso cu nos a pasa den, e di, Nunca mi. mi no a pensa ku mi por a krea un obra di arte. Ta bèrdat, Coco? Ok, ke men di e proseso ei ku awor si e sa ku e por krea un obra di arte ta hopi mas ku simpelmente un hobby. Ok, i Nina ku ta pinta a estilo manera ami ku ta krea su mes mundu di fantasia, òf no, Nina? Ku ta pinta piskanan ku ta baila, piskanan ku tin paña bistí, ku ta peña, ku esei ta mi estilo tambe, ku semper el a kere ku esei no por, pasobra hendenan ta bis'é, no, bo por pinta un piská ku ta baila ku un shimis bunita. Ha? E tambe a libra ku esei sí por. Ke men di den e proseso aki ke muchanan pasa den, ku nan Mente a habri i ku semper e kosnan ku nan a bisa nan ku nan a eksperenshá awoki ku no ta bèrdat, ta habri un porta totalmente nobo i ta pone ku despues den bida ku hopi be nan lo haña prosesonan ku hendenan ku a hinka pensamentunan den nan kabes ku ta bisa esei bo no por hasi, imposibel. Nan sa awo ku nan por hasi. Ke men di, arte ta mas ku un hobby. Anto djis pa smak, djis pa mi tenta bosnan un tiki, foral hende grandinan, ta bai nombra un par di kos ku arte ta. Unu, arte ta laga bo sinti bo bon. Arte ta subi kalidat di bida. Arte ta duna plaser i satisfakshon. Arte ta promové outoestima, konfiansa i satisfakshon personal. Arte ta terapéutiko. Arte ta desaroyá bo selebro. Arte ta yuda un hende pensa i sinti mas habrí. Arte ta duna libertat. Arte ta independiente. Arte ta duna eksperensianan nobo. Arte ta siña ku semper tin mas ku un solushon. Arte ta laga bo komprondé bo mes. Arte ta krea espasio pa desahogá bo mes. Arte ta trese alegria i bunitesa. Arte ta alimentá alma di hende. Arte ta transformá doló, ansiedat, depreshon i tenshon. Arte ta mehorá estado mental, emoshonal i físiko. Santa sa tur e pone? Sea no? Casi sigur. Aha. Arte ta relaha y kita stress. Arte ta laga bo compronde otro hende mas miho. Arte ta universal. Arte ta inova. Arte ta crea y decora espacionan. Arte ta trece bunitesa den bida. Arte ta un manera di komunikashon. Arte ta habri hende su mente i wowo. Arte ta propiedat intelektual. Arte ta dokumentá un invento, époka, lugá, konmemorá pasado, opheto òf persona. Arte ta kultura. Arte ta identidat. Arte ta generá amor pa siña i eduká. Arte ta preferá prepará futuro i komprondé pasado. Arte ta siña kon pa resolvé problema. Arte ta desaroyá inteligensia emoshonal. Arte ta desaroyo. Arte ta construi comunidad. Arte ta negoshi. Arte ta genera trabou. Arte ta hopi dushi. Si, Nina di cu si. Arte ta nos creador. Arte ta pa semper. Danki.